Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Azimayi mulipo? Mwaja pobwera? Mwasiya ufa nyumba? Chifukwa cha kulibe eti wabweresa njalanda? Ndine ndanena ngati azimayi twakuti akumudziwa amene wabweresa chani njala. Mawanga ndochepa. Choyamba ndifuna ndikuthokozeni anthu akuno chifukwa chosankha Bambo Konyongwa kuti ayimirire constituency ino ngati phungu wa nyumba ya malamulo. Inu ndi anthu amwayi kwambiri, anthu odala amene mwatipasa nyamata ku chipani cha DPP, nyamata wanzeru amene akagwire ntchito ndi adati kukonzanso dziko lino limene lawonongeka, kubwezeretsa zonongeka, kubwezeretsa chakudya m'manyumba mwathu, kubwezeretsa fetereza otsika mtengo, kubwezeretsa mphamvu ya kwacha, kubwezeretsa sopo kuti achipe ndi china chilichonse chiyambe kuyenda amene chimayendera kale. Adati ali ndi manifesto yabwino imene ayiulule posachedwa, koma manifesto imeneyo kuti ife tijerere timve kukoma kuno tikufunika kukhala ndi phungu wa DPP amene ali Bambo Konyongwa, komanso makhasa lawo a DPP kuti kusakhale mpungwepungwe iyayi, koma tonse uniform tiyende limodzi kukonza dziko. Nanga ino ni nthawi yoti anthu azikangana ngati ino ni nthawi yoti tiyende limodzi ndi mtima umodzi. Ndikuthokozeni Bambo Chitilitili kuchoka ku Central Region. Dzana linali kunchisi kumene anthu amanga chimodzi kuti akufuna kuona kusintha, apusisidwa, analonjezedwa fetereza wa 4,900 nkanthu koma sizinateke. Anthu aku Central Region amanga chimodzi kuti ife tufuna kusintha, ndipo Malawi yonse sanje tuchitipa takonzeka kusintha kumene kupoyika Adati pampando. Liwu la chiyembekezo madzulo ano ndiloti Adati akubwera akutenga soboma pa 16 September kuti akonze Malawi, kuti abwezerese zonongeka, koma pamene akubwera tisayiwale kuvotera nyamata wathu amene ali apayi. Nyamata amene ali apayi ni munthu wabwino kwambiri, munthu wamtendere. Ku DPP iko tikakumana ndi Bambo Konyongwa timawacha vembe. Vembe mwaliziwa? Vembe ndikachipatso kamadzi ambiri kotsekemera kamene ukakhala ndi ludzu ukamadya madzi amachita kuyenderera mpaka na uku ndikumanyambirira nkumamva mtima uzi olo usamwe madzi. Akonyongwa ndi vembe. Ndikunena izi chifukwa chani? Ndi munthu wodekha mtima, ndi munthu wachikondi, ndi munthu wolimbikira, ndi munthu wogwira ntchito, ndi munthu wamasomphenya, ndi munthu omvetsa zinthu zambiri mbiri zimene taphunzira mwa iwowa zoti kuti tiyambe kufotokoza dzuwa litani lilowa. Anthu akuno mwatola nkhwangwa ndi chani? Ndi mpini womwe. Tikakhala kwathu kucholo tamva timati mwayi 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 aliyense ali pano ayimike chala mmwamba. Amene wabwera pano kuzapanga za profesa ndi za Konyongwa ayimike chala mmwamba. Ndikufuna jambule tonse tayimika chala mmwamba. DPP woye! DPP woye! Profesa Alphabita Mutharika woye! Ife tonse woye! Ulemu wanu mafumu athu, ulemu wanu inu alandlord Bambo Konyongwa komanso ndi mayi akunyumba. Ntchito ya MP simakhala yanzi Bambo yekha ya. Chifukwa Konyongwa akamakatithandiza ku parliament kulimbana ndi akanganyaja, inu kuno zikavuta kofikira ndi kwa madamu. Sichoncho? Ena jamaona amenda ndi azikazi awo mbava za anthu. Ulemu wanu inu a director of women Maina Vicha, ulemu wanu Bambo Norman Chisale, ulemu wanu achitilitili mwatilemekeza kwa basi. Ulemu wanu mashado nonse ndaona madamu tiaone Andre komanso sister anga ndikuthokozeni zimene munachita ku West uku ndiye kukonda chipani. Ulemu wanu makansala nonse, ulemu wanu nonse amene mwabwera pano. Ile ntchito yanga ndiyochepa yoti ndiazuse
akonyongwa atilankhule koma nimafuna nene mawu amodzi kapena awiri. Akonyongwa ndi mnyamata nzathu. Ife ku parliament tikufuna anthu ngati akonyongwa. Tikamaka vuta kumene kuja, tikamaka sokolosa kumene kuja, tikamaka agwira otiteteza akakhale pafupi. Tikumvana? Ndiye musapange tu mistake kuno. Ife tikudalira. Alipo okayika kuti sitikuwina pa 16? Alipo okayika? Ngati Chakwera amene kuli yeko akuvomereza kuti atati akutengaso boma, ife tikayika bwa? Ndiye mutipase mnyamatayi. Tikumvana? Chifukwa dziko linaonongeka. Dziko la ndani? Lero tili mu July. Tugula chimanga 65,000. Tikamafika December tigula mtengo wa bwanji. Paliso za dziko wenepo. Ndofuna kuti tikawina September titamange tikonze zinthu. Adati ngati akudalira anyamata kuti atamange ndi ifeyo ndi akonyongwa ndi achisale ndi tonse mkulona ukuku. Mmene tazunzikira Malawi zaka 5 zimenezi. Shuga kugula 6,000 kangata kuchokera ku America yeti tikulima konkuno. Fetereza akagula ku buchale ndalama bika nthumba akubwera ni matumba 4 pamuzi akuti tigawane. Zitheka? Tatopa Malawi. Mene Professor Arthur Peter Mutharika amaisiya dziko li mu 2019. Nkhokwe zathu kulilongwezerezo zaza ndi chimanga. Pompa pa Luchenza apa panalipo zaza ndi chimanga. Pano mupite mukapeza lothumba limodzi palibe. Mwezi uno tikuyamba no August. Achakwera atipangisa Malawi kukhala anthu opempha, anthu ovutika, tizipita no kututidwa malole, kukayima pa line kusanjika kumalandira 50,000. 50,000 egula thumba chimanga. 50,000 yetilipirana ku skulu. Abale yanga timvane pano. Ifeyo TPP tikamati tikuwina tikudalira inuyo. Tikumvana? Maka kunoko kwathu kuno. Inetu siwapatali ndi kuno iya. Pakwathu pachonde apa. Obadwira penipeni. Ifeyo kuno ndeni yake ya TPP. Ifeyo kuno ndeko ambirira. Tikumvana? Konde lathu ndiliti? Tieni timpase Professor Arthur Peter Mutharika 100%. Siti kufuna kuno chikangawa zapeza lowani vote. Tikumvana? Tikumvana? Ngati mukufuna kuti zinthu zisinthe, mitengo ya zinthu itsike, chimanga chipezeke paliponse, fetereza ujamene ankati pasira adadi abwerenso. Nkhani ndi pa 16 September. Ndipo tikuona kuchedwa. Tikuona kuchedwa. Uyu Chakwera ndi azibale yake achimimba ndiena waka machekete atibera kwa kwana, atizunza kwa kwana. Lero wakati uza tikaime pa nseu azidi basa ma 50,000. Abale yanga kwa amenanga kwa niseyo mawa nyamukano wa kusanjika ndrama ya pweka huko. Tikumvana? Kajira ni ndrama yondi yanu. Sizoona iyai muntu mmozi kazi basa 67 billion kule aje miezi 5. Aijabwa? Aijabwanji? Yachuluka sona kungotenga kumango pereka, kumango gawa, kumatie ndikatengeni ndrama ija ni misonko emene makhala mukulipira. Tikumvana? Koma pakafika pa 16 chikangawa azipita. Anthu okupha, anthu owononga, anthu adyera, anthu opanda nzeru, anthu osasamba. TPP waye kuyambira pa 16
adadi akuti program ya AIP titese tipike buno bwino. Mukumvesa? Nyumba ina ili yonse izalandire matumba 4 a fetelezi. Tibibi wale ngati pamuzipo mulipo manyumba 50, nyumba ina ili yonse mafumu muzalowe matumba 4 a fetelezi. Tizayang'anira ife ndipo zizatheka. Malawi ni munthu olimbikira, koma muthandizeni, mpaseni feteleza, mpaseni mapampu amazi. Kuno kwathu mazi ndambirimbiri, mwaone mmene angalimire anthu awo. Chimanga kuno timafika kusowapo isunga nthawi ya malemu bingu mzimu wawo use mumtendere. Nthawi ya dati kuno tinalawako mpunga kuno umabwera tikamva njala amatigawira. Koma pano kulibe chilichonse. Mupite Blantyre umu mafactory onse akutseka akuti zizipita ku Lilongwe. Kodi ana athu akagwira kuti ntchito? Abale yanga tisamale mwayi ukubwera pa 16 uwu sitizaupezanso. Adadi anatiuza voterani DPP ngati mukufuna chitukuko, voterani Kongresi ngati mukufuna ndima. Pano ndima simukuona? Simukuona? Pomalizira nimafuna makansala athu akuno Agaliati ndi Amatemba tafika. Tibibi wae maona makosa nawa amayi osamba bwino, amayi akoneka kuti kungoaona munthu ozindikira atithandiza. Kunoko tikufuna uniform. Kansala wa DPP, MP wa DPP, President wa DPP. Tukumvana? Ngobe zimaziona? Muzaziponya? Apeleke moni yetu? 1 minute moni bambo. DPP wae osaza ponye seti tati vote ya tati ambile kuchokera kuti kansala MP atati sichoncho ziko mwambiri makansala athu mkoza kakhala pansi. DPP wae pa nthawi ino mundilole ndi azuse enidera MP wathu owinawina tikuzangosindikizano pa 16 koma ndo wina ndi chikhulupiriro chonse kuti ino abale athu kuno simutikhumudwisa iya. Agibert Konyongwa amene tagwira nayo ntchito mu Chipani, amene akhala kuzipereka mu Chipani, amene akhala kuyimira mamemba a Chipani akamangidwa. Ineyo namangidwa posachedwa, achimwendo anakandimangisa. Amene anathamanga kuzandipangisa belo kuti ndituluke anali Akonyongwa. Sizobisa ya. Komanso ntchito yonse akhala kugwira ku Chipani samati chaja ku Chipani. Munthu oteroyo tingamusiye? Zona abale anga timuthokoze munthuyu poyima nafe, polimba nafe, pokhala nafe. Akonyongwa, one advice. Kundale makamaka ukakhala MP, kapitolo yako kapena mpamba wako ndende anthu awa. Kupanda anthu awa inuyo mulichabe. Ndikupempheni asamaleni anthuwa. Anthu akudandaula, akufuna matisheti, akufuna nsalu azimayi awa. Tiye ndikhale pansi inu ine director of women achisala lipo mpano anthu awati aveke, anthu awaziziwika kuti ndi a DPP. DPP wae Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.